Hello dorbay song hani hailam sugo an ketal blogo an blog naga sekang norok ma Durga ni dorsan khlaina di ko ma Durga no khulumui nagra di tini hingke ang Durga bari phaijak tei norok no phunugui tongnai ang pura oro mondir gurugui phunugui tongnai bosok maso hingke oro sob somoi Durga puja ongo bosok bosok no basato saimano basato saimaya haya deba hingke ang pura mondir gurugui phunuknai hingke tini ka ani onek baito kaham ma Durga ni mokhang nukmani bagui ma Durga ni ashirwad manui hingke iko yang naidi pura gurugui ang phunugui tongmani ko jaga hingke Jogonath motai dang khatam jan motai kha bang chabusi maliya ikoro rok ojak mokhojak ta bisnao oko khumala rok karijak khumbo rijak rang ro rijak o jagao ekdom oko Jogonath motai dang khang saimali tang motai khang saimali asak hingke tabung ke munduk kathi phanangui tong phataro phaiye hingke nobar ship nobar bangmani sida ha kun mote phanangsi oi pani mun ar ma phanangsak hingke baibo jotono dol dol borok bangmani munduk kathi phananglaio hingke boyang ukuluk ni je building kufur oro hingke oro ni thakur rok tongmani jaga oro borok chalaio thulaio tonglaio tei hingke iko gonta ni dukhilok mani hari chuk mani obo tola dukhi bai se gonta tong sare tong mata mabo hingke nongnang mondir gurugui phunugui tongo sudo tini mondir ni blog simi wngnai hingke naitong de pura mondir gurugui phunugui tongo hingke iko naidi bwsa naithok bwskang tei ukuluk rok obo nongnang thangui phunukgano je phunukmansa hingke bosok maso hingke oro Durga puja ongo sob somoi no hingke 10 ni bo dino klai ang saimaliya asuk hingke oro 10 ni dino kete borok jamungo sindur o dan khailai o thangpolaio hingke ang thangdamano saimiyako haikono 10 min din rogo thangma kangkha tebo kaham matani ashirwad narigem bo thangman dino ashirwad narama kangkha tebo kaham ta hai kei koyang naidi ko e building kufur oro ka thakur borok tongmani jaga rok na ta oro borok thumani jaga rok na e borok bangmani naidi ko singang hingke tini hingke ang ma Durga ni mokhang nugui belai no khushi tongthok suka ekdom hai deba hingke norok bo ko ani blog tino yang tino ma Durga no khulumui ang jungkha phunugan naide o jaga ma Durga ni mokhang kaham khe nai narak de norok ko khulumdi norok bo tai bono tam sana musung sani manoi ko naide bo ashirwad nai ko naide ma Durga ni mokhang je ma Durga iko naide khulumbai jadi ma Durga no ashirwad nabadi norok jotono nongno ashirwad ri tongnai ma Durga hingke norok bo naifai mano o jaga bosok maso hingke oro sob somoi Durga puja ongo rajbari o hingke iko yang phataro iko yang tike khumbo kaijak baksan kor asungna jaga o jaga hingke iko naidi Mahadeva asukjak kaisa oro bukhang tolao naithokmani hingke yang hingke ukuluk mondir ni ukuluk iko rajbari ni pukur obo je kotorma iya bo iko yang hingke matani mani rok sujak matani mani rok borok puja rok khabai oro chamani ko prasad rok songmani akuman suya koi forani toni rubai kheta borok hingke yang ukuluk naidi mondir ni ukuluk obo hingke naidi abo hai naithokmani ekdom jaga saf suthra poriskar yang ro tongthok no bai sip hingke abo yang ro kisa horobla lighting ko ngotang ke norong naitong bai ke yang nong phunuk tong tai bwsak phunuk ema yang ro ko naijang gurugui phunukano tebo tabung ke bwskang teng phunukano bahai ko tabung ke thangsinai thangsinai naitong tabung ke iko piggy bank sipanya phayo ang iko naithokmani abo naithokable na ba naithokana maka tala না এরকম না তো মাটির যে মাটির আছে হানি তো ফাঁকা হানিও সবাই পাইকে না পাহাড় iko hani kasi ko torong ka jam na
কত এটা? হ্যাঁ 80 কম হইতো না? না না 50 টাকা দিন, 50 কম সে তালাং নাই। আর এটা কত প্লাস্টিকটা? 50 ও মাসাব লাগে মোর রানা খুলনা পুরো কে মোর বেজালতে হ্যাঁ আমাকে বকু করে কেন হবে 50 টাকা দেন এটা 50 এরা অবশ্য 80 টাকা